crossfit kyllä. Oh, vanad head kaljud jälle. Siit tulebki kurat maasest siis välja ja... Läheb natuke libedalt. Oi! Siina vaatan nagu parem, tule katsu siit tulla. No kuda ma sinna saan? Ma tule sealt ülevalt poolt, siit on palju lihtsam. Seal on vaata hästi palju astangud sees. Ma panen pähe. Pane pähe, jah.
Okei. Mis me siit ei saa teha? Ma jäta vaata, et see on ära marida. Ma ei saa teha, et see on sama. Aga see ei ole, kas see järgmine lõhe ei ole see? Ma ei tea, kõh, vaata. Vaata, siit läheb mingi jõu. Võrku. Aga huvitav, noh, siit mina ei tea, see oleks. Ja mingi märja puud ja... No too on libe või tule siit kõrvalt, näed. Keegi on siin näed lõket teinud ja ilus platoo. Puu on puude kõrguna. No need on olemas peaaegu päikse kõrgus. Kipub juba vaikselt nahkagi seljas märjaks võtma. Mustik korjamise videoga. Metsad jumala lookas. Kui Palojärve ääres olid otsas, tuleb tulla siia. No, kas on juba keel sinine? No, sul on täitsa tume lilla. Mul ka vist. No, bassein on seal all, et sa näed. Paneme
aga hüpped harjutasime ju. Aga mis siit siis üle minna ei ole? Hea küll, paneme üle siit. Ja tule nüüd. Tule üle siit. Paremale Holu-Langatu, Teena 140, tänavale teele.